Kasuik ati malam kini, den niat pai malam minggu. Eh, malam minggu kini. Tapi apa daya kini pitih di saku tingga 1.000. Asai. Sakik ati mancaliak urang kayo ka diskotik pai dugem. Weh, what's up, bro? Sibuk, sibuk. Cari jo yang gratis tampek baralek, mari kito caliak orgen. Caliak orgen jo lah. Mancor, mancor. Mancaliak orgen. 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 Kami ini anak band, sukanya nonton orgen, sampai artisnya wermen. Lah suah, men. Artisnya seksi-seksi, minta disawer lagi, pitih ko alah abih. Woi, ado tisi buang, tisi buang, tisi buang, capek lah. Oke, selamat datang kami ucapkan buat tamu undangan. Selamat mencicipi hidangan telah disediakan oleh tuan rumah. Dan jangan lupa doa dan restunya buat kedua mempelai, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Biar ndak diundang, yang penting kita datang, mari bergoyang. Ah, selamat, yo. Kapalo digeleng, tangan di atas, mari kita senang-senang. Ha. Joget yang tertib di atas pentas, hanyo buliah duo pasang. Ah, santai stek, Rea. Iyo dah. Jaga keamanan, jangan ribut, jangan sampai kanai denda. Mancor, mancor. Mancaliak orgen. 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 Kami ini anak band, sukanya nonton orgen, tapi artisnya wermen. Lah suah, men. Artisnya seksi-seksi, minta disawer lagi, pitih ko alah abih. Bakasuik ati malam kini, den niat pai malam minggu. Eh, malam minggu kini. Tapi apa daya kini pitih di saku tingga 1.000. Asai. Sakik ati mancaliak urang kayo ka diskotik pai dugem. Weh, what's up, bro? Sibuk, sibuk. Cari jo yang gratis tampek baralek, mari kito caliak orgen. Caliak orgen jo lah. Mancor, mancor. Mancaliak orgen. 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 Mancor, mancor. Orgen. Mancor, mancor. Mancaliak orgen. Mancor, mancor. Orgen. Oke, baik, berhubung permintaan dari marapulai, kebetulan marapulai akan istirahat, maka acara akan kami cukupkan sampai di sini. Sekian dan terima kasih. Eh, alun, Da. Ah, mangarati je lah.